Iyi ni radiyo BBC gahuza miryango ivugira i Londres kuri metero 19 25 31 na 41. Ivugira kandi ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga bigari no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Ubu ni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamahanga GMT, ni saa 12 n'igice ku isaha yo mu Rwanda no mu Burundi. Muri studio muri kumwe na Felenga Kwaya. Dore ingingo z'ingenzi z'amakuru twabateguriye kuri uyu wa mbere tariki 15 z'ukwezi kwa karindwi mu 2024. Mu Rwanda bazindukiye mu matora y'umukuru w'igihugu n'abashingamateka, ubu hakaba hatangiye gukorwa ibikorwa by'ibarura ry'amajwi. Abaturage ngo babyishimiye. Umutima ndishimye cyane kubera ko maze gutora abayobozi nishaki. Numvaga mfite ishyaka ryo kuba uwa mbere mu kazu k'itora kandi koko mbaye uwa mbere. Mu Burundi ho nyuma y'amezi 6 icyo gihugu gifunze imipaka gihana n'u Rwanda, abanyagihugu baturiye umupaka wa Ruhwa u Burundi busangiye n'u Rwanda barasaba leta y'u Burundi yuko yakumvikana n'u Rwanda bakongera gufungura urujya n'uruza kuri uwo mupaka. Haya masaha hari abantu benshi uruja n'uruza rw'abatanzania, abarundi, abaganda, bose abakenya basanga byo ariko uruja n'uruza ngaha. Saba ko leta yorabika twugurira umupaka ingenzi zikonga zigatambuka tukaraba ibyo twahora dukora ko twongera tugakora. Tubafitiye kandi n'urubuga rw'imikino muri bino biganiro biyobowe na Mark Niyonkuru. Ibyo byose ariko ni nyuma y'amakuru ya BBC mugezwaho uyu munsi na Premier Kumagenge uri mu biro byacu by'i Nairobi. Umucamanza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasheshe urubanza rw'icaha rwagiriza Donald Trump kugumya impapuro z'amabanga y'igihugu. Uwo mucamanza wo muri Florida yagenywe na Trump igihe yari akiri umukuru w'igihugu yavuze ko umushikiriza manza muri urwo rubanza yagenywe mu buryo budakurikije amategeko kandi ko atabubasha yari afise bwo gushingisha urwo rubanza. Rubaye urubanza rugira kabiri rukuwe kuri Trump muri uku kwezi, inyuma yaho sentare ntahinyuzwa ivugiye ko afise ubudahangarwa ku bintu vyinshi mu vyo yakoze akiri mu mabanga y'umukuru w'igihugu. Abashikiriza manza barashobora kuzokunguruza Donald Trump nako hagataho Donald Trump ari Milwaukee. Hatanguye ikoraniro kaminuza ry'umugambwe w'abarepublicain inyuma y'imisi 2 ahatswe kwicwa. Iryo koraniro rizosozerwa ku wa 4 n'ijambo ryiwe ryo kwemera yuko agenywe guserukira uwo mugambwe mu matora y'umukuru w'igihugu. Trump yerekanye ibimenyetso by'uko yasubiyemwo kwandika ijambo ryiwe kugira hebe kwagiriza President Joe Biden, ahubwo atera kamo ko ubumwe bw'igihugu inyuma yo guhakwa kwicwa. Abo bagabo bombi bavuze ko Amerika itegerezwa kuja hamwe. Ikinyamakuru Fox News cavuze ko Trump asa n'uwavuze ko aja kugena uyu munsi nyene uwo azokwitoza hamwe ngo azomubere icegera c'umukuru w'igihugu baramutse batsinze amatora. Igipolisi ngaha muri Kenya kivuga yuko kiriko kirasambisha umugabo yiyemereye yuko amaze kwica abagore 42 harimwo n'uwiwe bwite. Uwo mugabo yikekwa afise imyaka 33 yitwa Collins Jamaisi. Yafashwe mu ijoro ryakeye ariko ararorera urukino rwa nyuma rw'igikombe ca Buraya mu mupira w'amaguru Euro Cup. Iryo sambishwa rirondera kumenya imvu nyamukuru yatumye yica abo bantu, akaba yitezwe no gushikanwa imbere ya sentare ku wa 2. Ni inkuru ya Yanu Wafula mwumva mu ijuru rya Florentine Kwizera. Umukuru w'urwego rwa Kenya rw'amatohoza y'ivyaha yavuze yuko igipolisi casanze muhira huwo mugabo ivyemezo bikomeye cyane, harimwo amatelefone 10, umupanga, amakarata karanga muntu hamwe n'ivyambagwa by'abagore. Banahasanze kandi imifuka 9 isa n'iherutse gutogwa yuzuye ibihimba by'imibiri ahatabwa iyarara hari hafi yaho. Igipolisi kivuga yuko uwo mugabo w'imyaka 33 Collins Jamaisi Karisia yabi impande y'ico kibanza c'iyarara. Kuva ku wa 5 igipolisi kiracakikuja aho hantu hatowe ibiziga 9 by'abagore byari bigeze ku rugero rutandukanye rwo gusanguka. Urwego rwa Kenya rujeje kugenzura ingene igipolisi gikora ruvuga yuko ruriko ruratohoza nimba igipolisi caragize uruhara muri izo mfu mu gihe aho hatabwa iyarara hari ku metero 100 uvuye ahari igituro cy'igipolisi.
Aya makuru mwumva na ya BBC. Leta ya Pakistan ivuga yuko igiye kurondera ifutwa ry'umugambwe w'umukuru w'abatavuga rumwe na leta yanahoze ari umushikiranganje wa mbere Imran Khan yongera imwagirize ibyaha byo guhemukira igihugu we n'uwahoze ari umukuru w'igihugu Arif Alvi. Umushikiranganje wo kumenyesha amakuru yabwiye abamenyesha amakuru yuko leta yiwe igiye kubisaba sentare ntahinyuzwa. Yagirije Khan kumena amabanga y'igihugu no gutuma haba imigumuko igwanya leta mu kwezi kwa gatanu mu mwaka uheze. Imran Khan amaze hafi umwaka mwibohero yagirizwa ibyaha bitandukanye wavuga yuko byose bifise imvo za politike. Kundwi iheze sentare ntahinyuzwa yaramukuye ko icaha ca nyuma ariko aracafunzwe mu gihe bishoka yuko yagirizwa ibyaha bishasha. Urucanco rwa malaria rwemewe n'ishami rya ONU riraba amagara ku isi OMS rwatanguye gukoreshwa ubwa mbere uyu munsi muri Cote d'Ivoire. Urwo rucanco rwakozwe n'umugwi w'abahinga bo muri kaminuza ya Oxford mu Bwongereza nibwo rwa mbere rushobora gukinga malaria ku rugero rwa 75 kwijana. Umukuru w'abakoze urwo rucanco muganga Adrian Hill yabwiye BBC yuko bisigura yuko malaria ishobora kuba itazoba ikivugwa ku isi mu myaka ya 20 nako mu myaka 2030. During this decade we can knock that 500,000 deaths a year right down maybe 200,000 if things go well, and then ultimately probably next abatunganije urwo rucanco bavuga yuko rushobora kurokora ubuzima bw'abantu 300,000 ku mwaka gushika mu 2030. Umukuru w'ingabo muri Ukraine General Oleksandr Syrskyi yategetse yuko haba amatohoza ku gituma imwe muri brigade ziwe iguma itakaza abasirikare benshi. Bibaye inyuma y'ivyavuzwe n'umuforoma yakoze muri brigade ya 59 y'abagwanira hasi. Uwo muforoma yari yagirije umukuru wiwe gufata ibintu minenerwe, gutitaho ubuzima n'amagara vy'ingabo hamwe n'ico yise inyifato itagira ubuntu kandi itabereye akazi. Ntaco aravuga kuvyo yagirizwa. Fele. Arakoze Premier ku Magengi. Amakuru yacu arambuye tuyahere mu Rwanda, aho abanyarwanda babarirwa muri miliyoni 9 bazindukiye mu matora y'umukuru w'igihugu n'abashinga amateka. Paul Kagame wari usanzwe ari umukuru w'igihugu akaba ari guhatanira ikiringo cya 4 kuri uyu mwanya. Paul Kagame wagarariye ishyaka rya FPR Inkotanyi n'andi mashyaka 8 yiyemeje kumushyigikira, yongeye guhatana na Frank Habineza wo mu ishyaka riharanira demokarasi n'ibidukikije Democratic Green Party hamwe rero n'umukandida wigenga Philippe Mpayimana. Abo bombi biyamamaje mu matora yo mu 2017 ariko babona hasi yijwi 1%. Naho mu matora y'abashinga amateka abadepite 53 nibo batorwa mu matora rusange, naho 27 bakaba bagomba guturuka mu byiciro byihariye mu matora aziguye azaba ku munsi w'ejo. Aya matora yatangiye saa 9 za mu gitondo kugeza saa 9 z'igicamunsi. Ubu hakaba hatangiye igikorwa cyo kubarura amajwi. Biteganyijwe yuko muri iri joro haza gutangazwa uwatsinze by'agateganyo. Mukanya navuganye na mugenzi wanjye Samba Cyuzuzo uri Kigali mu Rwanda, aho arimo gukurikiranira ayo matora. Banza kumubaza ibintu by'ingenzi byayaranze. Bimwe mu byagaragaye by'ingenzi byaranze aya matora no kuzinduka kw'abantu bajya ku masite y'itora. Ikindi cyagaragaye ni igishyika ku ruhande rw'urubyiruko rwinshi rugiye gutora bwa mbere. Murabizi ko bagera kuri miliyoni 2 no bwa mbere habaye umubare ungana gutyo w'abantu b'urubyiruko batoye bwa mbere. Ikindi nyine noneho kwari gukurikirana uburyo bari abakandida batatu ku mwanya wa perezida batoye naho batore n'icyo bagomba gutangaza. Philippe Mpayimana usa naho watoye mbere yatoreye hariya muri Kigali, ni hariya hagati mu mujyi wa Kigali. Hanyuma Frank Habineza umukandida w'ishyaka riharanira kurengera ibidukikije na demokarasi yatoreye hano ku Kimironko naho ni mu mujyi wa Kigali. Aba babiri bo banabwiye abanyamakuru nyine uburyo bafite icyizere cyo gutsinda. Frank Habineza avuga ati yewe kuri 55% ndumva ngomba gutsinda. Mpayimana nawe akavuga ati nanjye byanze bikunze amajwi ndayabona turaza kuyagabana.
hanyuma perezida Kagame niwe watoye, nyuma atorera hano aho bita kuri SOS Kagugu. Gusa we nta yabashije gutangariza abanyamakuru yamaze gutora aragenda. Ariko kandi hajemo no kuri site zimwe na zimwe gukererwa cyangwa se kwibura kuri liste kw'abatora bigatuma haba imirongo miremire. Hanyuma utubwiye iby'amatora y'umukuru w'igihugu, iby'abashinga amateka byo byagenze gute? Nabyo niko byagenze. Abagize inteko ishinga amategeko, umuntu yakwirinda perezida agatora perezida wa repubulika, hanyuma agatora n'abagize inteko ishinga amategeko. Murabizi ko hano abiyamamaza baciye mu mashyaka. Umukandida umwe wenyine niwe yiyamaje kuba umudepite, ari umukandida wigenga, naho abandi bose baciye mu mashyaka. Ni ubwa mbere rero kandi bibayeho yuko amatora ya perezida wa repubulika abera rimwe n'ay'abadepite ku munsi umwe, umuntu akinjira mu biro by'itora agasohoka abatoye bose. Ayo matora yanabayemo n'indorerezi zavuye mu mahanga. Watubwira izo ndorerezi izo arizo? Harimo indorerezi zavuye mu bumwe bw'uburayi, harimo indorerezi zoherejwe n'ubumwe bwa Afurika, umuryango w'ubumwe bwa Afurika, hari indorerezi zoherejwe n'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Izo ni indorerezi nibura mpuzamahanga twabonye. Hakaba n'indorerezi zavuye mu kigo cyitwa ICTR, ni ikigo nacyo kigendanye n'iby'umutekano n'amahoro cy'ibihugu byo muri kano karere ariko na Afurika igana mu majyepfo. Izo ndorerezi rero zagiye ziboneka ku biro by'itora bitandukanye, cyane cyane ahatoreye abakandida perezida. Uko byari biteganyijwe, aya matora yagombaga kurangira saa 9. Byaba byubahirije iyo saha ubu byarangiye? Yego, nibyo ku biro byinshi, cyane cyane ibyo mu bice byo mu byaro abagiye batangaza yuko ibiro byafunze, ndetse hamwe rwose tukabibona ku mafoto yuko ibiro bifunze saa 9, barimo bagitoresha abantu bake cyane babaga basigaye. Ariko ahandi hamwe na hamwe, harimo hano mu mujyi wa Kigali, hari ahagiye haboneka ibibazo by'uko abantu bibuze kuri liste z'itora, hanyuma bikaba ngombwa yuko baguma ku mirongo umwanya munini bategereje yuko bashyirwa kuri liste z'umugereka. Ibyo rero bituma nyuma ya saa 9 hari ahantu hamwe na hamwe hakiri imirongo miremire, nubwo umuntu atavuga yuko ari ikintu cyagaragaye henshi mu gihugu. Ubu rero harimo harakorwa iki, Samba? Ubu muri aka kanya hari ibikorwa byo kubara no guhuza amajwi ava kuri site z'itora. Ayo majwi akava aho ngaho akoherezwa na komisiyo y'igihugu y'amatora, ariyo rero iyahuriza hamwe. Hanyuma nk'uko babitangaje yuko mu ijoro ry'uyu munsi barara batangarije abanyarwanda ibyavuye mu matora by'ibanze cyangwa se by'agateganyo bigaragaza uwatsinze ku mwanya w'umukuru w'igihugu, naho ku myanya y'abagize inteko ishinga amategeko bikazatangazwa by'ibanze ku munsi w'ejo. Hanyuma ku kibazo cy'umutekano byagenze gute? Kugeza ubu nta bita ngo ni insida cyangwa se ikibazo cyangwa hariya cy'umutekano gikomeye twabonye twumvise. Se ahantu henshi amatora muri rusange bigaragara ko yabaye mu ituze no mu mahoro. Arakoze Samba Cyuzuzo wari Kigali ku murwa mukuru w'u Rwanda. Twohereje na Jean Claude Mwambutsa mu karere ka Rubavu, aho nawe yakurikiranye uko ayo matora yagenze. Yaduteguriye inkuru. Njyewe Ingabire Josephine ndahirira u Rwanda ku mugaragaro ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda, ko nzubahiriza itegeko nshinga. Ku biro by'itora byashyizwe ku ishuri ryisumbuye Nyemeramihigo mu murenge wa Rugerero w'akarere ka Rubavu ni saa 9 zibura iminota 10. Umuhuzabikorwa w'amatora kuri ibi biro, Madame Josephine Ingabire, ni ubimburiye abandi kurahirira kuyobora neza aya matora, nyuma kurikijeho gusobanurira abaturage uko bagomba kwitwara mu itora. Tora hano mu kazu hagati, ntabwo utora mu murongo hagati cyangwa ngo utore mu foto cyangwa mu kirango. Nurangiza uranyura ku museseri wa nyuma, aragusigira umuti no ku gatoki ugaragaza ko wagize ute watoye. Nurangiza wisohokere wigire hehe mu mirimo yawe. Abaturage bazindutse cyane, dore ko hari n'abahageze mu masaa 11 z'igitondo. Gusa byabasabye gutegereza kuko itegeko rivuga ko amatora atangira saa 9 zuzuye. Musabyimana Zelda na Byago Jean Damascene batoreye kuri ibi biro by'itora Nyemeramihigo. Umutima ndishimye cyane kubera ko maze gutora abayobozi nishakiye. Numvaga mfite ishyaka ryo kuba uwa mbere mu kazu k'itora, kandi koko mbaye uwa mbere. Saa 1:02 narindi mu kazu k'itora ndimo gutora umukandida numvaga undi ku mutima. Nari mfite indi mirimo, ariko numvaga mfite n'ishyaka ry'uko umudugudu wacu waba uwa mbere mu kurangiza kwitorera umukandida twihitiye. Ndumva ku mutima wanjye nkeye kandi nejejwe n'uburyo ndi kubona amatora ateguye neza ku baturage.
bakaba bari kuduha ubwisanzure umuntu agatora umukandida umuri ku mutima nta gahato. Umuhanda uva mu mujyi wa Musanze winjira mu mujyi wa Rubavu ntiwagaragaragamo imodoka nyinshi nk'uko bisanzwe, ahubwo wari wigaruriwe n'imirongo y'abantu bava cyangwa bajya gutora. Ku biro by'itora bya Kayanza biri mu murenge wa Nyundo ho nahageze mu masaha 3:30 z'igitondo. Nyiraturatsinze Didasienne umubyeyi w'imyaka 59 nasanze yamaze gutora kare ategereje umukobwa we ngo bajye mu yindi mirimo. Twishimiye gutora umuyobozi wacu kuko yadukoreye byiza, ingangi yambaye gukondora ku muhanda ubwo birangaburira bikanyambika. Ubwo rero ibyo ngibyo biranjimishije cyane, ndumva nezerewe pe, ngomba none se ibyishimo. Muri rusange abari bitezweho gutora barasaga gato miliyoni 9 biganjemo urubyiruko, barimo abagera kuri miliyoni 2 batoye ku nshuro yabo ya mbere. Nari mfite amatsiko y'ukuntu bigenda ariko byanshimishije, mbonye ari byiza cyane no kubona ku muyobozi wanjye biranejeje kandi nzanezezwa kurushaho ari uko ari we wongeye kunyobora. Kuba nje gutora ubwa mbere ni iby'agaciro cyane, ni iby'ishema kuko ntabwo renze uko bigenda ariko ndumva binshimishije kuba nongeye gutora perezida wacu dukunda cyane. Nyuma yo gupfundikira ibikorwa byo gutora ku isaha 9 nk'uko itegeko ry'amatora ribivuga, kuri ubu ibarura ry'amajwi ryatangiye. Komisiyo y'igihugu y'amatora ivuga ko bitarenze tariki ya 20 z'uku kwezi izaba yatangaje by'agateganyo ibyayavuyemo. Gusa muri iri joro nabwo byitezwe ko hatangazwa imibare ya mbere ishobora kugaragaza icyerekezo cy'ushobora gutsinda amatora. Jean-Claude Mwambutsa, BBC Gahuzamiryango mu karere ka Rubavu. Mwambutsa, turongera kugarukana nawe mbere yuko turangiza kino kiganiro. Mukomeje kumva BBC Gahuzamiryango, ni saa 11:46 ku masaha yo mu Rwanda ya hano mu Bwongereza, ariko mu Rwanda no mu Burundi ni saa 12:46. Mu Burundi, nyuma y'amezi 6 leta y'u Burundi ifunze imipaka u Burundi busangiye n'u Rwanda, bamwe mu banyagihugu baba mu turere twegereye umupaka w'u Rwanda wa Ruhwa ku ruhande rw'intara ya Cibitoki bavuga yuko bugarijwe n'ubukene. Bemeza ko imirimo y'ubucuruzi bakoraga muri ako karere yahagaze kubera yuko ababaguriraga bari abanyamahanga baca kuri uwo mupaka, ubu rero bakaba batakyemererwa kuhaca. Aba banyagihugu basaba leta y'u Burundi n'iy'u Rwanda kuganira kugira ngo icyatumye imipaka ifungwa gishakirwe umuti. Mugenzi wacu Gildas Yihundimundu yaduteguriye inkuru. Yogaye kugandara gusa ubwo karasekeye, usanze hari VIP hahindutse ishamba. Je nari meze neza nadandaza inyama n'utundi. Uyu numwe mu banyagihugu nasanze bicaye ku mupaka wa Ruhwa utandukanye Burundi n'u Rwanda ku ruhande rwa komine Rugombo intara ya Cibitoki. Dieudonne Kwizera avuga ko kuva umupaka wugawe batakironka neza kibatunga kubera imirimo yabo y'ubudandaji yaciye ihagarara. Ibi biremezwa na Ponsiano Niyonganje yahoze hadandariza inyama z'inkoko zakundwa cyane n'abanyekongo hamwe n'abanyarwanda. Ubukene bwariyongereye cyane, tukironka abazangenzi niyo noyibaga nta n'umuntu yoyijya. Inzara iratwishe nyene mugo turaja kurima, turaca ingero nyene tweje inkoko, narangura inkoko 5 buri munsi, nangura inkoko 5 nashobora kunguka 50 ku munsi. Ushitse kuri uwo mupaka ubona inzu zitonze ku murongo impande y'ibarabara, ivyasi byarameze ijya nino, zimwe imiryango n'amadirisha byaravuyeko. Ubona kandi bariyeri yugaye icunzwe n'abapolisi baguma barikanuye. Biraboneka ko ataruja n'uruza ruhaherutse. Kuva ku badandaza utuntu duto duto ugaca kubunguruza abantu gushika no kubakora ibijanye no kubaka, bose ubwanwa bwarafutse umunwa. Na ntimandena ndange ntimandena z'ibihumbi 30 hari genda kora 60. No musi nyene tubayeho nyene dukora kwisuka twirirwa turarima nyene batwaye tuze gukora imibati tukagenda nyene twibaye turose nyene nk'igihumbi tukaja turarira ico abana 5. Turabona nk'ubu ndateramye ngaha ndahamaze nk'amasaha 3 nta muntu numwe ndabona njana. Mu bisanzwe ubu dutwara abantu nyene bo ngaha mu karere, abantu bavuye mu mirima, mugabo kare twaratwara abantu bavuye hakurya mu Rwanda, nta n'iminota 10 washobora kuhamara udatwaye abantu bavuye hakurya. General hombye kubera nundo mufundi nubaka amazu, nukuvuga aho amahera yapfa abari kumpubuzi bose barahagaritse, ubu nanje akazi karahagaze. Ruhwa numwe mu mipaka hagati y'u Burundi n'u Rwanda yarangwa n'uruja n'uruza rwinshi. Uretse abagiye canke abavuye mu manuko bushira uburengero bw'u Rwanda, ni inzira ikomeye ija muri Republika ya Demokarasi ya Kongo nko mu bisagara vya Bukavu ni Goma. Buri munsi haca amajana n'amajana y'ingenzi. Erika ribu kuko vyahora vyifashe.
nk'aya masaha haraba hari abantu benshi uruja n'uruza rw'abatanzaniya abarundi abaganda bose abakenya wasanga byo ariko uruja n'uruza ngaha uraza gufungura tukabakira neza kuko twari dufite hari akantu tubicirikamwo bakafata agacupa hama bakabona kwifatira inzira bigira. Hari ikindi kidakunze kuvugwa ariko gihanze imiryango mu ntara ya Cibitoke. Abarundi n'abanyarwanda bari basanzwe bahana abageni. Ubu rero impande zompi ntizigishobora kuramukanya. Byashikana abanyarwanda bakaza bagukunda bwino mu Burundi abandi bakaja abarundi bakaja mu Rwanda nta kibazo na kimwe. Nk'umunyarwanda yari yabiriwe ino ashabaho gute? Ubu nyene bayeho nk'ubu ntaje mu gihugu cyabo ntabwo ntari bujeyo. N'umurundi ari mu Rwanda bumva ntari bushobore kuza mu Burundi wabo ngo aje kuramutsa. Bamwe mu bashiki bacu banduwe ubu twarusa nk'abahebanye nitubonana nko nkaje mfiseyo nk'abishwangana nka batatu. Kuva bugara sino kugira ngo bungara hari cyo nahari. Tubuye twice turindira igihe kumburi abajejwe igihugu bazobitunganya nye twice turindiri. Aba banyagihugu bifuza gutezurirwa. Saba ko leta yorabika twugurira umupaka ingenzi zikonga zigatambuka tukaraba ivyo twahora dukora ko twongera tugakora ingene twokongera tukiteza imbere. Amezi 6 araheze kuva Burundi bwugaye imipaka busangiye n'u Rwanda. Bugwagiriza gushigikira umuharire Tabara ukunda kugaba ibitero ku butaka bwabwo no guhindara abashatse guhirika ubutegetsi muri 2015 ariko rwo rurabihakana. Mu kiganiro abashikiranganje bagiranye n'abamenyesha makuru kwigenekerezo rya 28 ukwezi kwa gatanu umwaka umushikiranganje imigenderanire Albert Shingiro yaravuze ibikenewe kugira impaka yugururwe. N'ubu rero turahindiye ko baduha abo abantu bashatswe ku butegetsi mu 2015 tukibaza yuko nabo baduha uno munsi ku munota tukurikirana tuyatwugurura izo mbibe. Umuryango wa Afrika y'ubuseruko uherutse gusaba ko impande zompi zoshira imbere ibiganiro. Bitekanijwe ko abashikiranganje imigenderanire b'u Rwanda n'u Burundi bazabonana mu kwezi kw'icumi uwo mwaka kugira bahanahane ivyiyumviro muri iyo ntumbero. Mu kiganiro unana cyo kuri wa kabiri twabateguriye nyine nkubonye numva nifuje rwose bya bihe byacu n'ukuri uri mwiza mvande kuri kiganza Stefa ndekura shawambabariye kuko uko nkubonye rwose urukundo runguruma umva mama horo Stefa warubizi sinagushaka hafi yanjye nyibagiwe ngo nanjye nakwibagiwe uranyumva koko se waranyibagiwe na de ni 12:45 kuri BBC. Reka noneho tujye mu mikino na Yves Bucyana. Amakuru y'imikino nyahere mu gihugu cya Espagne, umutoza mukuru w'ikipe y'igihugu ya Espagne Luis de la Fuente yagaragaye nk'udashaka kurekura igikombe yari afite mu ntoki cya shampiyona y'Uburayi ubwo ikipe ye yari isesekaye mu murwa mukuru i Madrid. Abakinnyi b'ikipe ya Espagne bagaragaye bifotoza bafite igikombe bageze i Madrid, bitandukanye n'uburyo Ubwongereza bwatashyemo buvuye mu Budage. Abakinnyi bageze mu Bwongereza buri wese yerekeje iwe gutangira ikiruhuko. Ni nyuma yo gutsindwa ku mukino wa nyuma ku munsi w'ejo nijoro na Espagne ibitego 2-1. Ubwongereza ku nshuro ya kabiri bwikurikiranyije butsindirwa ku mukino wa nyuma w'igikombe cy'Uburayi. Ni mu gihe ikipe ya Espagne yo icyegukanye ku nshuro ya 4. Abakurikiranye uwo mukino i Kigali bagize icyo bawuvugaho. Banyuze mu nzira igoye, bakuyemo Ubudage muri kimwe cya 4, bakuramo Ubufaransa muri kimwe cya 2. Nta match batatsinzemo igitego. Bameritaga rero gutwara iki gikombe, ngira ngo ne yari ekipe nziza kuva irushanwa ritangiye kugeza uyu munsi. Cyane cyane Harry Kane rutahizamu bari bitegerejeho, abona ko nta kintu yatanze uyu munsi navuga ngo cyari buyirokore iyi ekipe, ariko ukurangara gatoya kuva mu mukino navuga ko Ubwongereza bumvaga kwenda nka extra time bashaka kuyikina. Umusore Lamine Yamal w'imyaka 17 wa Espagne yatoranyijwe nk'umukinnyi w'irushanwa ukiri muto, naho Rodri wa Manchester City nawe ukinira Espagne atoranywa nk'umukinnyi mwiza w'irushanwa. Ahandi ikipe ya Argentine nayo yegukanye Copa America itsinze Colombia igitego 1-0. Ni igitego cyatsinzwe na Lautaro Martinez ku munota w'12 mu gihe cy'inyongera. Argentine yegukanye igikombe cya 16 cya Copa America, ariko no umukino waranzwe no gutangira utinzeho isaha yose n'iminota 20 kubera imvururu z'abafana bashaka kwinjira
ku ngufu badafite amatike hanze y'ikibuga cya Miami. Kapiteni wa Argentine Lionel Messi nawe yavuye mu kibuga mu marira ubwo yasimburwaga hagati mu gice cya kabiri nyuma yo kwikomeretsa ubwo yirukaga ku mupira gusa. Nyuma y'ifirimbi ya nyuma yagaragaye yishimira intsinzi ya gatatu y'amarushanwa akomeye y'igihugu cye. Soreze muri tennis, Novak Djokovic nyuma yo gutsindwa ku mukino wa nyuma w'irushanwa rya Wimbledon yatangaje ko atari ku rwego rwa Carlos Alcaraz. Ejo wamutsinze 7-3 ikaba ari intsinzi ya kabiri yikurikiranye Alcaraz amutsinda ku mukino wa nyuma. Alcaraz w'imyaka 21 na nimero ya mbere ku isi Yannick Sinner w'imyaka 22, hagati yabo bombi bamaze gutsinda amarushanwa yose uko ari 3 akomeye muri uyu mwaka. Aha ni naho nsoreje amakuru y'imikino nari nabateguriye. Gendi Yves Bucyana. Arakoze Yves Bucyana kuri aya makuru y'imikino. Mbere yuko turangiza kino kiganiro, reka dusubire mu Rwanda ahabaye amatora y'umukuru w'igihugu n'abashingamateka cyangwa se abari mu nteko nshingamateka. Amatora yatangiye saa 9 za mu gitondo akarangira saa 9 z'igicamunsi. Ubu akanama gashinzwe amatora kakaba katangiye kubarura ayo majwi. Mugenzi wacu Jean Claude Mwambutsa yakurikiranye iby'ayo matora ari mu karere ka Rubavu. Turi kumwe ku murongo wa telefone. Jean Claude Mwambutsa, niba unyumva, haba hari icyo akanama kari katangaza ku bijyanye n'ibarura katangiye? Freda, kumva neza kugeza uyu mwanya nta kintu komisiyo y'amatora yari yatangaza kijyanye n'imibare. Gusa mu kiganiro umunyamabanga mukuru wayihaye abanyamakuru yavuze ko hari ibyo baza gutangaza mu masaha ari imbere, kandi ko ibyo batangaza hatagira ubyitwaza ngo atangire kwishima cyane yumva ko yatsinze, bishobora guhinduka kubera ko biza kuba ari by'agateganyo. Hanyuma iyo barimo barakora ibarura, barimo barabarura ayo majwi, bemerera abaturage nabo kuza kureba uko barimo barabarura? Biremewe ko baza kureba, gusa aho narindi mu murenge wa Rugerero w'akarere ka Rubavu nta baturage benshi nabonye bari bahaje. Birashoboka ko ari uko abaturage bo mu karere bakunda kwikorera ibikorwa by'ubuhinzi bazindutse baza gutora, ariko wenda bakaba bakomeje imirimo yabo nyuma, ariko nta benshi nahabonye nubwo amategeko atabuza abantu kubikurikira. Ubu tuvugana noneho uri hehe? Wavuye muri ka kazu abantu batoreramo? Navuyeyo, ubu ndi mu mujyi rwagati, ubu niho tuvugana ndi. Ariko aba baracyakomeza kubarura? Ntabwo bagikomeza kubarura kuko imibare bateranyaga bagiye bayohereza ku karere, akarere nako kakayohereza kuri komisiyo y'amatora. Urebye akazi ko kuri site imwe kaba ari gakeya cyane, ntabwo gafata amasaha menshi nubwo bo batemerewe kugira icyo batangaza. Izo ni inshingano za komisiyo y'amatora yonyine. Ubu se umuntu yavuga yuko uretse aho ngaho mu karere ka Rubavu mu gihugu cyose ibarura ryarangiye? Biragoye kubyemeza ko byarangiye, ariko nko ku masite birashoboka ko byarangiye, gusa wenda bikaba bikiri n'izo nzira zo kugera muri komisiyo y'amatora, kuko birava kuri site y'itora bigera ku karere mbere yuko bigera kuri komisiyo y'amatora. Birashoboka ko hari inzira zitararangira, ariko nanone byoroshye kumenya ngo byangire kuri rwego. Ubu se none umuntu yakwitega ko abantu bamenya ryari ibyavuye mu matora mu buryo bw'agateganyo? Dukurikije ibivugwa na komisiyo y'amatora, by'umunyamabanga mukuru wayo amaze kuvuga mu kanya, ntabwo birenze saa 4 z'ijoro tutamenye icyerekezo cy'aho amajwi azajya cy'umuntu ushobora kuzayobora iki gihugu byibuze by'agateganyo biza kumenyekana. Ubwo ayo ni amatora y'umukuru w'igihugu gusa? Ayo ni amatora y'umukuru w'igihugu. Yanabisobanuye ko ku matora y'umukuru w'igihugu ariyo bizeye ko baza kugira icyo bavugaho, bishatse kuvuga ko ay'abadepite ashobora kuba wenda bagira icyo bavugaho nyuma. Urakoze cyane Jean Claude Mwambutsa, twavuganaga uri mu karere ka Rubavu. Ni wowe urangije kino kiganiro. Ikiganiro cyari gihagarariwe na Mark niyo nkuru. Mu buhinga bw'ibyuma twafashwaga na Susan, mukaba mwari kumwe na Felenga Kwaya. Tubifurije mwese umugoroba mwiza n'amahoro y'Imana.